shikapaiya yaokahoma, church wui kathānabing, tailāk eina aja crusade hiwui ranye kashok kazang yangsangmida khaleibing katongana seihā sākazaklaga church li ngasoda khipāli hosi da saklāk eina machukda leida hi zangai. Chiwui ngachaili ithumwui leikashiya rākhar khayāshi kapaiya Reverend Remember Rimai inili hokhamiwui vang kachungkha aruila latluida ningkashi miluishitda lei. Bombay wui salam kachungkha mida lei. Mumbai kajipāliva Bombay kajipā hongaimeiya. Ridawui eina chi horāshunghaida. Chieina Bombay wui church kathānabingwui salam khuirāda lei. Church wui Tangkhulnaobingwui salam khuirāda lei. Tailāk eina iwui shimkhur teolāk fi, ipreiva eina inao khanina ayāwui eina thuilaga, aja ngathor rāshungda seihā sāmida lei kho, seihā sāmida lei kho kaji hi matanghaila hāngchingda lei. Athum katongawui ringkaphā salam mida lei. Program hi aman saklāk kahaiya program ngasāda lei. Pheisā kachungkha zanghaira. Khuingatok yang kachungkha zanghaira. Ina ning khariklāk eina ningli akha rāzang, rāzang kajipāna khikhala jiakha, pheisāla, lanla, kashak kazāla, atamla, yangla, khuingatokla, kachungkha tinlaga, hiyākha sakda hotnāhai hi, arama theikakhui akhamangla masamphangrala kupsang kachang haosi kaja, shivamnāra. Chi akha. Hithāhailaga, hili nganākakhuipā hi mashungda mashichinkhuila, masho phalatda ashichinkhui kahai. Makaphā sākhavai chili iniwui defense sākhavai wui vang shichinthui haosi kaja, chi ningchotmeikap kaja akha ngasāhaora. Khani hi iwui ningli ngasharlāk eina zang chi. Varena katongali somiranu. Kasāng kapamhaira. Ishiwui hi recording la sāhaoda, alunglaili nganingkaka break kakhui kathā hi machālapai, kathālala arama nathumna edit sākapai sāhainaolu. Kasāngda pamhaoda ithum katonga seihā sālaga, nganingkalaga seihā sākhuilaga, zattākhavai sāsei. Katongana nganingkalaga seihā sārumsei. Seihā masāchaoranglaga, yarui katongawui wuklungli zangkhangai akha, zangsakhangai akha. Hi khangachāwui usual service maningmanei. Hipā hiva crusade nei. Rida ithumna khangachāwui Sunday kachidawui meeting kakasā chiwui eina ngasharmeida, pangmeida, serious sāmeida hotnāki kaji. Vareli nganaimeida zangkhuikhavai hotnāngarokki kaji atamnei. Ithum kashinakha seihā sāsei, seihā sāsei. Kharinga Varivara, Tangkhul Baptist Church, Bangalore phāshok khamiya Jishu Khrista, nawui ming singda arui ithumna Christian discipleship kajiwui tuipong hili pheisin sālaga nawui kharinga tui nganā ngarumkhavai ngarānhaira. O Kasā Akhava Varivara, ithumwui mirinli Vareshi sākhangai sā, Jishu thākhangai thāki kajina. Kha machithāluila arui ithumna ringda khalei thot hili sāngmeida Vareshi sākha, Jishuwui eina tākhangai tā, nawui tuiwui eina lāchākhangai lāchā, okathuiwui, phasāwui ningkachāng shong vākhangai vāda zatthuikahai thai. Chiwui vang eina Varivara, ithum machukkhui luishitlaga, Bangalore li leida khaleiya Tangkhulnaobing, Tangkhulnao machilala, church li rāngarumda khaleiya yaonao kachivana hiwui aman kasak, kala hi semkhui khangaiwui kathaira kachangchangda program hi rungda khaleina. Ithumli Proho na thāda okthui kashap, hotnada khalei chiwui lungli pheikar akhamangla mataisangmeida khuikapaiya atam ngasāngasakmilu. Ithumli nana mathuimilu da Jishu Khrista mizinda kapona. Amen. Katongali Varena somiranu, pamsersei. Ithumwui mirinli, arui seihā kasāli hāngkahai thāda, Vareshi hi sākhangai sākha, ithumwui theikakhui thukkhangai thukakha, Jishu thākhangai thāki kajina. Kha chiwui khangachāwui principle chili ngahiaolaga ithumna thangthang ringda khalei, rakda khalei, sāda khalei pa chi, matailāk eina Tangkhulnaowui alungli preaching rākasā sāhaoda, message khami sāhaoda, arma ina hāngkhavāli Tangkhulnao, Tangkhulnao jihaoga, thālala zakshida makhuimara da khui. Chieina ithumwui kharing kharakli ngashan khavā tharan, Jishu thākhangai thāki kaji mahutpali, rida awo ayibing, Vareshi shokta tharan atamli serious sālāk eina ngachee rangrang, miwui malipaimana chi, maphophapaimana chi, mili zakkashi tui, ngashimkashi masāpaimana chi, mili khangama khangashao masāpaimana chi, ngachee rarang eina serious sālāk eina sākasā chi ara, ai, khangachānda, atamwui athishurda, atamwui athishurda kachi hili phaningkhuilaga, chili shaikhuilaga, compromise sālaga, ara ithumwuili, ithumwui community, ithumwui ashangvana ringda khaleili, khali kasāna pemhaira. Kashan kachon ngayā kayānglila mahaipailuimana. Chithāli. Gari hi mathāda chabi masangakha, mathāda lock masākha, shongfa khoreili mahaipapaipaimana. Ithumwui hamhan, khamathāthā, kayāng khareli hailaga mavāpihaipaimana. Bucket, mug eina tangda, khamathāthā hi mahaipailuimana. Sāda khalei hi, katei khipānakha maningkho. Sāda khalei hi, Vareshinaona sāda khalei. Vareshina panda khalei ram, Vareshina panda khaleiya ashangvawui ngachaiwui eina shokda khaleina. Chieina ara ithumna phaningpaiya, chi khikhala jiakha, hipa hi vātkahaina da khui. Kachikathāna phaningsālapai. Christian discipleship kachi hiya, achāwui eina ithum Vareshi sārai da hikathā, thāda ithumwui basic pa hiya, hanvālui, hanvālui da darkar masāmana. Kachi zangsāra kho. Kha hipa hiva, hanlui, hanlui da khavā darkar sāi. Ithumwui Vareshi kasā hi zingkum 100 lānghaira jihaira. Kha zingkum 100 lāngkahai hi inina masārāshungma kho. Hi thot kathum matina sārāda khalei kho. Khare thot, khare thot thuihaira. Kakhane thot thuihaira, kakathuma, khamate rāshunghaira. Chithāhaokada ara ithumna okthui rāmaman, okthui rāmaman chieina, ithum hi imperfect being. Ithum hiya katonga kapai kahai mi maningmana. Laa sātheilala makapitheima, kapitheilala mamatuitheima, matuitheilala mangasantheima, ngasantheilala mili ngashik kakhui hi vāthao, apong kachungkha eina ithum akhur kachungkha wutda lei. Kha ithumna shurda khaleiya Jishu Khrista hiva perfect God. Kashung kahaiya, khavāt maleilui kaji. Apong aning anang saikorali kapeichao kahai, achuk kapeiya Varivara sāhaoda, kathi makhangavā, katang makhangavā, haokaphok makhangavā, saikora katheiya Varivara sāhaoda, ithumwui Vareshi mirin pheikar hi zatkhangai zatkha ali shurda leihaokada, a thākhangai thāra da hotnada khalei hili, ithum topic hili latlui latluida hankhavā darkar sāko. Hi ithumna kateokha pilot da khuilaga chiwui eina lachāda tuikahai tharan, ithumwui Vareshi mirin hi pheikhangapok hi shokshonra. Ithumwui Vareshi aja mareikasang hi kachiwui vang eina khala jiakha discipleship vātkahaiwui vangna. Shapshi tuina hānghaida lei, ara kashika leilaga Tangkhul tuina maikhaira. Discipleship vātkahaiwui vang eina kharāna. Discipleship kaji hiya apong kachungkha leiko. Hindu la discipleship kaji hi shichin. Muslim bingla shichin. Ithum Buddhist bingla shichin. Dharma khangatei kachungkha shikachin lei. Kha aja ithumna rinsit eina matuida phāda khalei pa hiva Christian discipleship. Vareshinaobingna Jishuwui pheichon yunlaga a thākhangai thāda kharing hi hili kahāngna. Ithumna yangsei. Christian term khani mida lei ithumli. Vareshi. Vareshi kajiwui opposite pa hina khipākhala jiakha Chipishi. Chipishi maningakha Vareshi. Hi khanimang lei okathuili. Alunglaili marakhali zigzag eina Chipishi sākashi. Ithumwui politics li zatda khaleibingna zingkum kha BJP li pam. Mathang zingkum akhali vā, Congress li kā, chiwui thili NPF li vā, chiwui thili khangateili ungluida chong chongvālaga kasā pa maningla, ithum hiya group khani. Vareshi, Varivarali kashurashi, Jishu Khristali shitkasangashi, chieina mashitkasanga kaja Chipishi. Hi khanimang lei. Chieina Vareshi hiya khipāli kali pheisin sālaga aja ithumwui thot hili kahāngkhala jiakha, ithumwui general concept pa hiva Jishu Khristali kashur. Chili kahāng. Number two, ara ithumna hili term kathum bhap tāngai, tāngasakngai. Disciple, discipler, chi maningakha ithumwui Indian term eina guru. Khayākashi chili zangnarlaga parorsa jiakha Guruji da shichin. Oxford Dictionary na ashi khuihaora, hi English li incorporate sāhaora da khuisanghaira. Ara shapshi tui sāda shichinda lei. Hipa hina khipākhala jiakha tamme. Tamchithei khami. Kha tamchithei khami hi apong kachungkha lei. School li tamkachithei akha, college li akha, university li akha, seminary li akha, kindergarten level li akha, religious institution bingli kazat akha, khangateitei kachungkha ojā ngarā lei. Chiwui khangatei eina ithumwui discipleship, akhavapawui athishurlaga kazat hiwui khangatei kateokha lei. Rikhapta ithumna disciple kajipa, Greek tuili pa hi mathetes. Hiwui kakhalatpana khikhala jiakha, katamnao, mi akhawui azingli pamlaga ana tamkachithei chi khanganāmang, theikakhuimang machila chipa chi awui mirinli zanglaga khalatta chili pheisin sālaga kharing. Hi kasem hili mikumowui pangshapmang machila Manglā Katharawui pangshap zanglaga, Manglā Katharana semlaga Jishu Khristawui thikashur. Chiwui khangatei eina, ithumwui khangachāwui general term, disciple, student kajipawui khangateiva khikhala jiakha, ithumna school li pai. Smoking cigarette is injurious to health. Mei kachui kashuiya phasāli sāzalāk. Tang. Chi tamkhui. Kha ithumwui general concept pa chiya, chi tamkhuilaga exam li kapilaga pass sāhaiakha chimei. Chili kapkhaina. Kashur, makashur chiya matheithura. Chila awui katamnaona. Aruila katamnao kachungkha, mei kachui kashui hi maphāmana, acham kaphā hi phāya, tamtammeilaga shok chieina, sheihao, manghao, phophāhao, shuingaruihao, classroom li tamkakhui pa chieina, ana shoklaga, ayarli shoklaga, awui mirinli, awui otsak shoksāda khalei pa hi ngatei hāng eina thuikahai. Kha chi achang chilila, amingva ala katamnao phukho. Kha ithumwui Christian disciple, Vareshi Jishuwui thikashurabing kajipa hiva nganākhuira, theikakhuila samphanghaira. Kala chimang machila awui mirinli, kasā kavāli, ningchukli, khamatuili, otsakli, chi zanglaga shichinlaga akhavāpa tamchitheimeiwui thishurlaga kharing, mirin ngacheikahai kajipa chi ithumna laalila sāda, mirin ngacheihaira, mirin ngacheihaira. Ina zatkasā shongfa chili mazatthura. Great change since I was born. Kajiwui Vareshiwui perspective eina chang, pharāluishit kahaiwui eina i ngacheihaira. Khamakhao phasāwui ningkachāng shongfa chili zatkasāli i chi i mazatthura. Okathuiwui ringkaphā shong i mazatthura. Khangatei shong, kahora shong i zathaira kaji laa kasā ngavai. Chi complete transformation. Ngacheichang, ngacheichao kahai. Chi leikahaiwui vang eina ithum hi khuirā kashapna. Ara, thākha, akhapa tāluisa. Hiwui definition hi khuruplaga atangwui disciple pa eina ithumwui Christian kajipa term hi ngarumlaga ithumna khayang tharan, arui ithumna hāngkahai Christian discipleship pa hiva, Vareshiwui pa hiva, athangwui kachikathā Manglā Katharawui ot kasā pa chi mazangla, chipa chi maningla, Manglā Katharana katam kashi chili ot sāmilaga, awui ningla wuklungla ngachei ngasaklaga, phasāna tamkakhui chi manglā vāshung chaoda ngachei kachi samkaphang kala chiwui athishurda kharing. Kharing kharak chili Jishu thākhangai thākachi. Chili Christian discipleship to hai. Hiva process na. Thangkhali pop sāda i pharāluishit haira, i Jishuli shitsang haira kaji eina mavaimakho hipa hiya. Hiva process na. Kasāng kavāra. Tui khamatuila, rāzang mamān. Phasāwui nao ithumna, naoshinao pharākhuilaga, shimān mamān, mizā mamān, mishai mamānlaga ngachei ngasak, rāzang ngasak mamānlaga kakā thāda. Ithumla, Jishu Khristawui thishur khangai shur, awui tui nganā khangai nganākha, ana kasā chi thāda kasā, khamatui chi khamatui. Pheokhami, chikhami, huikhami, leikashi, mataikhangai mataisanglaga kharing hi. Hili Christian discipleship kahona ithumna. Ara, ithumna sāda khalei hiya, maram lei, pheisin leilaga kasāna. Sāphaphā kaji mina ai machuklaga ai, hipa hi kasā hiya, phāki jihaida. Hipa hi kasā hiya, mathāki jithāli kho, da machukkhui phaphālaga kasā maningmana. Yangkazakzaklaga ithumna, Varena ithumli mikahaiya Bible chi khuiphunglaga, Vareshinaobingli, awui thikashurabingli khi sālu kaji khala changda, avava, avava khalā vālaga, mathang mathang shurmamanlaga hi rākashokna. Number one, ithumna point kathum yangsei. Christian discipleship wui basis, chiwui pheingaining, ithumwui chili zangshungkhuilaga khaningkāda khaleiya maram kathum ithumna yangsei. Khare sāda, hipa hiva, discipleship hiva, Great Commission. Jishuna, hi sālu, i zathaora kho, kha i zathailala, nathumna hipa hi sālu, da kasokahai, hakmeikap kaja. Chiwui akai akha. Ithumna Great Commission khayang tharan akai kathum samphangra. Go and make disciples. Vālu. Kala iwui thikashura asemlu. Akha. Chieina, teach them to observe all things that I have taught you. Tamchitheilu. Akha. Kakathumali, rahikmilu. Akai kathum hi zangda lei. Ithumna himangli machimanei, atam sāngda mashaikhavai hi, Tangkhul tui kuplāk eina manganākhui katheiyabing vang hili kapikhamimana. Pākhuipaikhavai chang. Ara hipa hi hanlui, hanluida Jishu Khristana ithumli kasokahai lei. Matthew 28:18, 19, 20. Mark 16 wui 15. Luke 24:47, 49. John 20:21. Acts 1:8. Katonga ili hanlui, hanluida. Nathumna iwui pao hāshokmi sāra, iwui shākhi nathumna sāra, sāra da kahāng hi hanlui, hanluida hāngkahai leida lei. Aja ithumna chili Great Commission kasokahaiwui ngachaili, kahaka, serious sālāk eina ana hanlui, hanluida hāngkahaiya ningkhami chi, kachi thāda zatnai. Ara, kakhaneli, hiva Great Commission wui part akhana. Kakhaneli, hipa hiva Jishu Khristana okathuili rālaga ana hāngda, ina okathuili kharā hi ain khuithuikhavai kharā maningmana, kha ain chi fulfill sākhavai, kapei ngasakkhavai, ungshung ngasakkhavai vang kharāna. Ara kuphaira. Athang ithumwui matuimena hānghaira. Cross li thilaga ana, "It is finished." Kuphaira. Huikhamiwui ot kasā hi kupsanghaira. Avā nana ili okathuili unglaga, hi sālu, kachot kachāng phunglu, moreiwui sāman chi mikumo mangna phunglaga mararthukida nathumna, nana athumwui vang athi milaga nathumna ot, nana ot chi ungsāki kaji. Da ningkhami milaga kasorā kahai. Ina okathuili kharā, ili chiho kharā, ishāvāwui ningkhami sākhavai kharāna da kahāng chi, ot kupserhailaga naolāk eina ana cross tungli, "It is finished." Kuphaira da hāngkahai chi. Ara chi rāhaora kachi theihaoda, ain zāwui, ain zāna ithumli khalaphailaga leikasā chi, ana cho, ara ain mamayonluimara kho, ain hi fulfill sāhaira kho, ungshunghaira kho, ina nathumli ningkhami kathar mira. Chi khikhala jiakha, nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leishimi kahai thāda, nathumla akha eina akha leishingaroklu. Ara ithumwui akhava, ithum Vareshinaobingwui pheinganingpa china chi sālu da kasokahai chi, tacham taram eina horzakta sāakha ithum Jishu mathāto. Jishu thāi chang. Chivang eina, ithumna discipleship, Jishuwui thikashurwui pheikar hili mataimeikap kaji ithumwui pheinganing hiya khikhala jiakha, awui ningkhami, kala ana kasokahai kasā, Hina kakhane. Akha eina akha leishi khangarok. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you. Ina nathumli ningkathar khami mida lei kho. Kaja ina nathumli leishikahai thāda nathumla akha eina akha leishingaroklaga okthuilu. Number two. Kakathumali, ithumli mikahai akhana khikhala jiakha responsibility. Awui thikashura mibing kachivali hi bhap tāngasakngai. Hili hāngda khaleipana Timothyli, Paulna na Ephesusli pamlaga yaokahom sāra kho. Kala chili pamlaga nana ot kasā tharan, pao khamathā kashok tharan, na khi darkar sākhala jiakha, na hi bhap kathā darkar sāi. Kaje, we are mortal beings. Ithum hi thikapaiya mikumona. Thotpaida maringvāmara. Na rāra, ini rāra, thangkha kānthuihaora. Chiwuivang eina chi machukvālaga ini khangarān kasā darkar sāi. Chiwui khangarān kasā chi mataimeikap kaji china khikhala jiakha, hipa hilāka. Nana iwui eina tamkhuikahai chi, kala kharinga tuiwui eina pākhuikahai chi, mi khangateilila tamchithei maron kashapa, tamchithei maron kapaiya mi chili tamchitheimilu. Chithākha ithumwui discipleship, kala ithumwui church growth, church wui reikasang, hakkasang, kala Jishu thākhangai kathā mi chungmeida kashok hi matanglākmara. China okathui achikun mati vāshungda Vare khamathā hakkashok hi, hiwui angayung sāvaiki kajina. Chaoda, Vare shanaobing hili tamchithei kashapa mi kachivali tamchithei khamaron kaji darkar kasāwui vang eina, hi ithumli responsibility akha sāda mi. Hi kathum darkar sāda lei. Hi kathum hili pheisin sālaga aja ithumna Jishu thākhangai thālaga okathui kaji hi maram hi khiwuivang khala jiakha hi principle kathum hili ithum pheisin sālaga ot hi panglāk eina sāda khaleina. Hi makhalei tharan khi shokra khala jiakha opposite. Varivarali ngacheelaga Jishuwui kahāng nganālaga okthui kasāwui eina, awui eina lāchāda thuihaira jiakha, khamali, khamathang khamarang, khali kasā, Varivarana maningkachāng ot kaji hi ngathorwui eina thuilaga ngayā vāshungda sāra. Ithumna khamataiya akha phaningungngasakngai. Ithumwui mirinli ara Vareshi sāmamanlaga, rarmaman, rarmaman kaji eina, ara mangareiung kaji eina inilila, mi Jishu thā kathā mi shokkhavai, ot sākhavai vang responsibility hi mihaida lei kho Vareshinao kachivali. Chiwuivang eina na hiya disciple kasemma, Vareshi thāda, Jishu thāda nala ringlu da mi akhali machin sangmiki kaji responsibility hi ithum leiserhaokida, chiwui example hi khipāwui eina khuira khala jiakha, Jishu Khristawui eina khuiki kajina. The greatest discipler hi khipā khala jiakha, Jishu Khristana. Chiwuivang eina, ara ithumna awui tamkachithei khayang tharan, ana tamkachithei tharan, ithumwui Pharisee bing, Jihudiwui dharmawui kathānabingnala ngakhaowa jida. Authority leilāk eina, hi sāki kajina, hi tālu, chili chi mahāngmala, khiwuivang eina nathum masāmada da, mathang mathang tamchithei maron chieina matakhak haowa jida. Awui tamkachitheibing ngachaili, Matthew chapter 5 wui eina thuilaga chapter 7, chapter kathum hi Vareshinao mangna mapāmana. Mavareshi kachungkhana pai. Ashama ithum Mahatma Gandhi wui response akha pāngarumra. Mavareshibingna Jishuwui, awui Sermon on the Mount, ana kaphungli kālaga tamchithei, tamkachitheiwui tui chi pākhuilaga athumwui mirinli khi theikhui samphang khala kaji aramma ithum akha pāra kho. Chieina arui ithumli Bible na kahāng, Paulnala ithumli hānghaoda, "Imitate me as I imitate Christ." Ina Jishuli kashi thāda nathumla ili shilu. Hina hāngda khalei pava, ithumwui mirin kharing kharak hi Jishu vākhangai vāki kachina. Ara hi kasā hili, ithum akha bhap kathā darkar sai. Hipa hi, hi bhap kathā darkar sai, hi achava, avava eina chotāki kachina. Ithumwui PowerPoint slide pa chi chang. Katongali phap sāda shokhaida ara theikahaina hipa hi. Ithumwui identity. Vareshina jiakha i hi khi sākhala. Mi akhana yangrālaga ili khina da khuira to. Iwui shanvai chonvai, iwui chānhan lāhan, iwui kasā khavā hi. Mina yangrālaga i Vareshi eina mavareshipa hi ngateida matheingasakmaraora to. Kachipa hi khamachuk darkar sai. Ara ithumna yangsei. Chicken, pork, fish. Jiakha han yur sere, kha hipa hina non-veg na. Kachiwui identity akha shokda leida chang. Kha tamei kachina, coriander leaf, cabbage, broccoli, avāngarāna kha chungmeida theilapai. Kha city liva avāngarāna kahāng chungmei. Songailāka. Masongai maramla leikathāla songai. Aruiya songai sāsei. Yang? Hina kachithei pava, hiva vegetables na. Khatā kachina Levi's, Wrangler, Calvin Klein. Oh, hiva jeans na. Aming chi hāngmamān hāngmamān china, hiwui brand na, hiwui category na kachi hi sangmamānda lei. Ara yangusei. Kingfisher, Foster's, Corona Extra. China mi kachungkha manada lei. Hi khiwui to? Khiwuina chang? Hipa hi beer thāli kho chang? Hi katong hi beer wui aming thāli. Aming eina machutda lei. Ara, gambling, stealing, fighting, division, drug abuse. China khipāli ngarui to? Ithum Tangkhul context eina yangsei. Hi khipāli ngarui to? Vareshinao horzakda leida chang. Vareshinao horzakda leida. Ningchotpailāk kahai akha zangda lei kho hili. Achava, forgiveness, love and affection, helping. Hikathā vaosho, hi Tangkhulnaolāk. Hi Tangkhulnaoli ngaruilākda lei, chi marao kachidala. Kha athang hāngkahai thāda, puihaira. Chap ngachaira, avāvabing maringphāra thura, katamnaobing mathāda mashura thura, masāthei thura. Chara tālaga okthuida lei. Kachi ithumna khararchan kasā samphanghaira. Vaotā kachina hiwui category kaphangā chili zangda khalei hi appropriate sālāk kahaiya. Pa chi khuirālu jisi kaja, aja ithum Tangkhulnaona ringda khalei hi, hili sangpairali. Ningchotpailāka. Chithākha, ithumna kasāng kazingkum shākha lāngda Vareshi sārākahai, ithumwui Vareshiwui pheichon eina, Vareshiwui shongza eina, ithumna aruirui thangthang sāda khalei, ringrakda khaleiwui kasā kavāpa hiya, kathāvali zatda lei. Jishu mathāphutrangai. Kachina. Ai, kachikathāna hiwui ngachaili Jishu thālākda okathui zangda leiakha, songailāka. Chikathā mi chungmeida shokranu. Zingkum zingkumli awui athei kachungkha Varivarana somida athei khamathei samphangngasakranu. Ara akha pātāsei. Chieina, ara hi, hiwui identity hi ithum reclaim sāphalungra. Vareshinaonei. O, chili ngamung ngashaolaga chamna khuihaowa chi, Tangkhulnao zanglākda leira, Tangkhulnaova Vareshi sera. Ashiwui chi li thuihaida, mathālāk eina, machān sangkhuimilaga khuiungmi jida, ai Tangkhulnao zatlāk zanglākda leira, athumva Vareshinaona. Kachiwui identity pa hi ithum reclaim kasā darkar sāi. Ara, hi maleithukida, akha, hi, inala shapshi tuina pāshoklāk haokani. Hili hāngda khalei pana, Mahatma Gandhi li, atam akhali khararchan hi kashammeida, pāptāpai khavai hāngtāhaoke. Stanley Jones kaho hi pa, mipā hina khararchan kasāli matakhak kahaiya Mahatma Gandhi na awui reply khami ngahānkakā chi akshida nganāsei. That, "Don't reject your Christ. I love your Christ. It is just that so many of you Christians are so unlike your Christ. If Christians would really live according to the teaching of Christ as found in the Bible, all of India would be Christians today." Ipā hina, kasakpā. Akashonga pākhui, otsakpāva ungtaida sāthuihai, sāthuihai kachi. Church li kākha, Bible la kahak, hak pamlaga, mangā line li mapamkha ningyāng makhungmila zang. Introduce masāmi, masāmimana da shilaga malung vātlaga shokkahaiya official la zangi chimo. Kha bichar sākhangasak ngahaipāva, Jishu thāda okthuilākda leila? Jishu sāsi kaja, rā corner li ngathila, ai corner li pamleiya, thāda shāpai hili pammakhanei khikha mathāmanei. Ngahuiri eina, nimsori eina, nemlāk eina pamthuihaolapai. Okathuiwui khayā ning zangngaihao. Mibingwui mangāli hilāka, hipa hilāka, tolop kahak kakazāpa chi, pāngthei pheida kahak kapā chi, church li atang atang eina horsangmipa chi hipa hilāka da, yaruiwui mangāli mavāshokmiakha ningyāng maungmanei. Office li rank promotion kahak kakailaga, akhok kasāpa chi hipa hina da yaruiwui mangāli mahāngsangmiakha mavāngaimanei. Kachi Vareshila kazang, makazang maning kachi. Kha hāngkhangaipāva, na Bible li kapisang kahai katonga chi peida shuraila? Chi kashut darkar sāi rikapta. Hi ithum kathei darkar sāi. Ara akha tāluisei. Ara, chithāi jiakha cho, ithum katonga hi Jishuwui kathi kashura sālāks. Rida sākasāpa chi, kayāng khareili mina Vareshiwui khararchan hāng chieina chili nganākhuila sākazat. Rida sākasāpa chi, church vākakā atamli, awui preacher pāwui tui chi khararchan chi nganālaga sākazat sāsā chi. Kha arava, chipa chieina mathāmara, step akha, layer akha, thukmeida zangsei. Laga Bible khalālaga yangsei. Laga chiwui eina pākhuilaga, ila kathuk kapai, kachui khanem yanglaga, kali khi zangla chi chi yanglaga, Vareshi sāsei. Chiakha, true marks of a disciple. Marks of a true disciple kaji. Kaphā khamashunga, kakashunga, Jishuwui thi kashurawui machut. Ithum kaikha yanglungsei. Number one, leishi khangarok darkar sāi. Leishi khangarok hi darkar, hi mazangthura jiakha, Vareshiwui athingna ra chi zatkahai kathāna. Hili, athang ithumna hānghaira. Athangwui chi part akhamang kapā kho, kha ara kupmeida hāngsa jiakha, John chapter 13, verses 34 and 35. Hili hāngda khaleipava, nathum akha eina akha leishingaroklu. Chithākha mibingna kala inala nathum hi iwui thi kashurana kaji hi machut sāpaira. Theikakhui samphangpaira kajina. Akha eina akha leishingaroklu, china chithei kajipava mipā chi Jishu Khristawui thi kashurana kajina. Kachinava. Kachi ithumna ringda khaleiya, Bangalore li ranu, Mumbai li ranu, Shimla li ranu, kali ranu, matailāk kahaiya akha hi mapei kachi, theithei kachipana khikhala jiakha, leikashiwui akhong hi masaida lei. Leikashiwui akhongpa hi ngavengkong haira. Mazangthura. Khu, khu ngakai khangarok. Chang? Shimkhur, shimkhur. Chinaongarā, chinaongarā. Otpam ngapai khangarok. Awunga ngapai khangarok. Church kai khangarok. Chang? Ram, ram ngalei ngapai khangarok. Chinaongarā kharar ngapai khangarok. Leikashi hiva kali vāhaoto. Leikashi hi zanglaga okthuirom sāsi kaja, chākhava makhon chāramraomana. Aja seminary li kakābingna theira, matailāk kahaiya subject akha, iva introduce sāda masāngranga. Peace Studies da subject akha introduce sāda lei. Chi khiwuivang khala jiakha, rot khamaratna pemhaoda, leikashi phālala zak matheithuda, kali leikhala, chingri kahai chi kachiwui eina khuirāpaira khala kachi phāhaosa. Hi khamataiya subject akha ngasāda ithum sālāksa da, panglāk eina hotsālaga research sāngarokda lei. Leikashi hi kachon thāda ngavai kakhui darkar sai. Kashan kachon kasang thāda sangkakhui darkar sai. Kaikhaliva, azak theikhaleo da malung vātkahaila ngavai chimo. Ai, mipaiwui azak hi ili theikha malung vāthai, malung vāthai chi. Bangalore lila chikathā leila ngonthei. Leikashiwui akhong hi masai kahaina. Leikashiwui urva leiya, kha ithumna masangkhui kachina. Kaja leikashi hi Varivarawui eina kharā sāhaoda. Varivarava leikashina. Chieina leikashi makhalei mi chi Varivara maleimana. Kachi kho. Chieina Vareshiwui machut akhapa hina khikhala jiakha, nana nachina mik eina theikapaiya mi chili maleishirala, Varivara chili leishiya kaja, kakapikwui tuina jida Varivarana. Tharzar eina ana hāngkahai. Mipā chili yanglaga, mipā chiwui tui chi nganālaga, i malung vāthaowa, maleishirarmana. Ningkachai chi, chida Vareshinao akhana hāngzatda lei jiakha, mipā hi leikashi mazangranga. Leikashi mazangranga jiakha, awuili Varivara kazang vātda lei. Hi theikhuiki kachina. Number two, hiwui machut, kakhanepana khikhala jiakha, ithum hi tissue thāda thangkachida kashur darkar sai. David Livingstone, phaomeikap kaja missionary akhana. Sārlaga thinanai atamli, rarlaga thinanai atamli, ana khuktihailaka, nganailāk eina awui mikli Bible chi hailaga, avava, avava pāsai chi. Chieina awui thikashurabingna, Ojā, na khi khayang khala kaji eina, Bible li hāngkahai chi ina masārang kaji khi mamei zangphukla kaji, zangsākha chi sākhavai vang kaphāna da ngahānkāi jida. Ithumwui ningli ya Vareshi akha sāda, Jishu thāda i khi mamei sāhaira kaji chak khayang mangavāto. Athang hāngkahai thāda, Paul la, phao kazata Paul la, Jishuwui achāmshi, kala ali shilaga, kasā kavā shilaga okthui chi. Chithākhamei eina alila, ithumna, ithumla ali shurlu da hāng chi. China. Yo, Jishu leishi theilāka, ila leishirali. Pheomi theilāka, ila pheomirali. Peter na rāngahānlāka. Ojā, ichinā akhana ili khangui sāhaiakha, thang ili kayākha shida pheomirakhala? Shini shida pheomirala kaji eina, no, maningmana. 70 to 7. Thangkhali khipāna 70 to 7 hi sākachangra to? 490 times. Pheikār eina chaklala, kachungava otpamli vāpamthuiya da pheikārla 400 va, 490 va makārmada leilapai da chang. Chiyākha, chiwui kakhalatpava, pheokhami, chuikhami hiya, shaphaira, kaphaira, atangla ngathorla na chi hāng, aruila chi hāng, atang, aruila chi rāhāng, ye, kachipa hi. Hipa hi mazangphalungmara kachipa hi. Achonthangla ili chāmang chi hāng, aja malung vātnaina, phat kharak haida ve. Tungkhangpa chi, Vareshinaobingwui chi masāphalungki kajina. Kachina wo. Hi zangngaiakha, ithum Jishu thāda zangngai, kharing kachi hi zangngaiakha, ithumwui society hi, ithumwui ashangva hi, chingri, tari, varihaora. Kakathumali, abide in Christ and bear fruit. Jishuwui thikashurabingva, hakkasang, reikasang, rarkasang hi khangachā kho. Khiwuivang khala jiakha Vareshi hiya, kathiya Vareshi maningla, kharinga Vareshina. Kharinga yur katonga haksanga. Kachi. Chithāhaoda, ithumli athei matheira jiakha, khi sālu jikhala atangwuili achongsangngai, chongsangngai kachi akha leidalei kho. Hāngda khalei katonga hi, ata zana khalei vātāserdalei. Jishuwuili vātāserdalei. Khiwuivang khala jiakha, Vareshi hi, ana haokaphokna, a thāda ringki kajina. Chieina ana ithumli kahāng, "Abide in me, and I in you." Ili zanglu, ili naplu, ili pharonkhuilaga ringlu. Chithākha, nathum athei kachungkha matheira. Khiwuivang khala jiakha, ili pharonsangkhuilaga, ili ngasunlaga maringthuakha, nathumna khikha masārarmara. Hi khiwuivang khala jiakha, ithumwui, Vareshiwui ot kasā, Vareshiwui athei hiya, manglāna matheingasakki kajina. A mazangrang kahai tangda, ithumwui athei hi mamatheimara. Mikumowui mai yanglaga, mikumo mathān mareokhavai, mikumowui miktāli mai khayā samphangkhavai sāda leilaga eina tangda, ithum athei khamathei masamphangmara. Ithum akha yangluisei, khamateli. Khamateli khi hāngkhala jiakha, obey his commandments. Awui ningkhami nganālu. Ningkhami khanganāpa chi Jishuwui thikashurana. Hili hāngda khaleipana, "Then Jesus said to those Jews who believed in him, 'If you obey my word, you are my disciples indeed.'" Nathumna iwui tui nganāda shurda leiakha, nathum hi kachangkhat iwui thikashuralāka. Kachina. Atang ina haokaphokli ithumna hāngkahai thāda, Bible la pāhaira, nganāhaira, Jishuna hāngi chi, chila hāngi chi, Paulna hāngi chi, Peterna hāngi chi, Johnna hāngi chi, chithāi chi, khararchan eina va theiserra. Kha otsak yangkachi eina ngateihāng eina ringsā, ringsā kachipa chi, chipa chi machi achuk mapairang kachina. Kha hipa hina hāngda khaleipava, "Obey my words." Iwui kahāng nganālu. Ana hāngda khaleipava, "Listen to what I say." Machimkho, ina kahāng nganālu, machimana kha, ina hāngda khaleipa chi shurlu. Kachinda, ina kahāng chi shurlu. Chithākha, kachangkhat eina nathum hi iwui thikashuralāka. Ithumna aja thaida rāchangda phākharā hi, Jishuwui kaphā thikashura, kakashunga thikashura sākhavai vangda crusade hi kasā maningla. Oh, chila akai akha sāda sāda khalei kho. Chieina chi sāhaosa jiakha ithum hi Jishuwui thikashur. Ana hāngkahai chi horzak athang missionary pawui thāda, kali Jishuna hāngkahai khi vātli khala changda phāung phāvālaga kasā darkar sāi. Chithākha mibingna ngashanrālaga inili, oh, Jishuwui thikashuralāka da khuira. Kalikhana meeting li vāda huihailala, ai ava Jishu thāda rārāsāra kho. Kachi khararchan kasā zangrāsāra. Kharangrokla pamaila, ai ara dalei, ara chieina, as, chamnaora, khikha matamna, khararnaobing rāhaira, Vareli kathei rāhaira, kachi ningkhalum leira kho. Chi maningakha, ngamung ngashao leilakhala, nawui azak thāchin, ai, naniwui chi thaklāk ngasāmo, ara kha shirshānhaipai shini. Ava ngapor kho, masāphālu, kachiwui Vareshi hiya, ithum masālākki kajina. Akha yangluisei, ithumwui ngachaili, khamataiya akhana khikhala jiakha, khanaowana hina, Jishuwui thikashura kakashungana jiakha, we should have desire to have fellowship with other believers. Hi darkar sālāka. Shimlila khorumpaiwo. Seihāla sāpaiwo. Ishi shimkhurmangla, masotlala sāpai, khokharumlala sāpai, seihāla sāpai, Vare tuila pāshoklaga nganārumpai, pheirumpai. Kha, ithumli, Varena hi sālu da kasokahai akhana, vālaga, shitkasanga mi kateibingli, ngasolaga, ngasunkuilaga, khorumlu. Ngarumsak leilu, kachi hi, ithumli ningkhami akha kasā tammi haida lei kho. Assembling with other believers. Aruihon thotna reikasang athishurda, ishiva church la mavāluimanei. Preacher khamatātā TV screen kahaka 60 centimeter li, feet li machimanei, 60 feet hakna phlunghaora, chang? Ningma. Chikathā yangngaikha Bombay li, Juhu Beach li shanglu. Chili 60 feet wui screen, TV, beach li kahai samphangra. Kha chili a preaching kathā marālapai. TV screen kahak sanglaga, sound, akhon kachui chui sangailaga ishiva church mala chi nganāda, ringphālāka. Ning mayunglāka. Interesting sālāka da kahāng kachungkha ngavai. Kha, nawui hiya, na chili vālaga, nawui physical presence, na phasāna vālaga mi khangateili lumngasaklaga, na kazangwui ringkaphā, na khangarumwui kakashung kachi hi maleiakha, nawuili discipleship wui achu akha vātda lei kho. Achu akha vātda lei kho. Na vāngarumlaga chotchānda khalei paili ya. Achiva ichina, ringphāda leila, ringphāngarumsa cho. Ringphāngarumsa cho chieina city, metro city wuiva, aramma, bottle ava ungsinghaosa cho kajipa chi, makhaida thuihai thuihai, jipa chi maning kho hipa hiya. Ha? Pheisālaga marak khalei yaolo wa. Achi ringphāda lei. Kachāng kathumwui tolop sakkhali mida, ningyāng khung khi hāngra, nala thing tharā khuihaolu na. Matakhak kahai otla sāmilu wa marak khali. Chang? Ai, achiva, ishi matakhak eina hok akha sāda haira, kilo khanila ne, kathumla ne. Ishiwui dukanli achi customer khamathā akha samphangda cosmetics aman saklāk kahai khuirāda lei. Nala teiyanglu na. Ava ngarā, ngarānaobinglila khuirāmilu wa. Azak mamathāngai khipā leisāra do okathuili chang. Chi sālu kajina. Ringshi khanangda khaleibingli vālaga ya. Nashi kathi kasār shokhaola, ngasheihaola, ngaphok-khuihaola, seihā sālu. Ithum leida lei, kachot phungrumra, ning machotlālu khi sārakhala. Varena yangsangmira. Tuipeng akhamangna ningyāng ungsakshap quality, chiwui pangshap chi leika. Ringphāda khaleibingli, ya, cho, nguida masāpaimana kho, achiwui kashunglāk eina Vareli masotmira kho, ithum. Da vā ringphā khangarum hi darkar sāi. Chi maleiakha, chi maleithuakha, ithumwui Vareshi kasā hiya. Vareshi hi ashangvawui ot sāhaoda ithum achuk kapai vātkahaina. Ara ithum implication point phangā mang minute 5wui lungli yanglaga kupsang khavai sāra. Thaihaira da shitsangngai. Kha nawui phasāwui kathai pāliya, manglāwui kathai pāna marmeihaoda. Yang, manglāwui pā hi kateokha kathok khuihai zeta, hi pā hi important sāda mikahai kasā kho. Number one, making disciples is a responsibility given for all the followers of Jesus Christ. Hi pā hiya, Jishuwui thikashura mi kachivali mikahaina. Firstly, navala disciple akha sāda, kashura akha sāda, katamma akha sāda, zatsālapai. Rasang mamānhaoda, rākā mamān chieina nawui azingli rāda khalei katharabingli, mararang kachi, manglārinli mathorang kachi, machirang kachibingli, hāngsangmi mamān, machansangmi mamānlaga, na semki kachina. Varewui wungram kasem kachi hi ithumli responsibility miserhai da. Hi kasem hi khavātwui vang eina, aja Tangkhulwui society mareikasang. Hi kahāng hili khangui mazanglākmara da iya khui. Number two, salvation is free, but discipleship costs everything we have. Huikhamiva aman mazanglākla khalem eina samphang. Kha Jishuwui thishurra jiakha, Jishuna kahāng, kachikathāna na khalattala maningkachaiakha, avāvālila maningkachaiakha, okathui hili maningkachaiakha, iwui thishurkida matik machāmana. Avāvāli ningkachai phāphālu kaji pa maningmakho. Kha Vareli makatheiya avāva ngasāsākha awui ithumwui kahāng nganāki kaji mut paliva Vareli zangthalu kaji pana hi. Chi mazangda kha, ara chili zangda khalei pana ithumwui khalei katong, sināla, lupāla, Varewui vang shichin khami. Mirinla, shongzala, Varewui vang zat khami. Yang, kharing kharak katong hi Vareva demand sāi. Ili milu, iwuili khuirālu, iwui vang sāvailu. Number three, disciple is a learner, faithful, available, and teachable. Ithumva Jishuwui disciple kho. Ithumna discipler sāsālala chang. Chiwui vang eina ithum hiya atam kachida i theiserra machipai. Vare mathārang kahaina tangda. Atam kachida ithum hi katam hiya leiphalungra. Sālu kaji horzak, tāzak eina, ai mikumo akha sāda chi masākharar leiva kaji compromise pa hi, hi mazangphalungra. Faithful kasā hi, horzak, tāzak eina, Jishuna hāngkahai kashur hi darkar sāi. Kala kaho tharan, darkar sāhaira kho. Rai pamli lapai, ringkaphā pamli lapai, kakhanang, kachot, kathi kasār pamli lapai, yang, ngashun lapai, ngayā lapai, ngathor lapai, Varena darkar sāhaira jiakha, ya, Varewui vangna jiakha, vāurumo, shokurumo, sāurumo, kajiwui quality pa hi. Kala hāngkhami tharan, mathālāk eina tamkakhui, shikakhui, theikashapa, leikashapawui quality khalei pa hi, hi pa hi darkar sāi. Tangkhulnaobingva tamchithei saklāka. Ara ithumwui social media, digital world li okthuida khalei sāhaoda, paola shāpinghaira. Arui hāngkahai katongla kashā shākahaina da. Kha vātda khalei pana, otsak zangda masākharar vang eina, hanlui, hanluida, pen ngasaklaga chi sākhavai, namphu sāda khaleina. Khanaowali, khanaowa maningra, khamateli. A church without discipleship will never grow. Ithumna, ithumwui Vareshi sāi, sāi chilala, Vareshi hi Jishu thākhangai, thākhavaiwui tamchithei khamaron kachiwui otsak hi masārang kahaina tangda, ithumwui church a mareisangmara. Hi ningsanglāk eina, saklāk eina kasā darkar sāi. Khanaowali, without discipleship, we have a dark future. Ithum future lei, leiya, kha ithumwui future hi horchamri kahai future leika, tamangting kahai future leikhala chang kachi kapeo khayang darkar sāi. Burma shong eina khuikashoka, kapkapai, mangkapai, shaikapaina rompinailaga tamangting eina leilika, ithum Tangkhulnaowui future hi. Chi maningakha Bible shong eina kapkashoka, horchamri kahai, tari kahai, manarim kahai, ngavengkong kahai future li pheisin sālaga ithum shut zatlikhala chang kachi hi khamachuk darkar sāi. Kalikha chi sāra kaphā chi sākhuira jiakha, ithum hi discipleship. Jo, Jishu thāda okthuisei. Phanit phanao sālala, Vareshinaova, awo iwui, Vareli makatheiwui otsak thāda masāsei. Vareshinao thāda sāsei. Lumshilao sālala, Vareshinaowui lumshilaova ngatei kho. Laa nganālala, Vareshiwui laava ngatei kho. Church li kakha, Prohona lida sākhuilaga Vareshi ayar changshok china duks, duks, duks da, yo, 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 yo da haophok kahai chiva. Awui Vareshi hiya temporary Vareshina. Momentary Vareshina. Kashina khangathor pung khaniwui vang Vareshi sāhaira, a hi. Chiya Vareshi kachangkhat maningmana. Kayāngli lapai, shimli lapai, church li lapai, kazat kachivali, otpamli lapai, Vareshi ngasāki kaji. Chiwui kupkhamei chi, aramma workplace discipleship chili ithum ngasanrumra. Varena katongli somiranu. Amen.